l'année a commencé. Das neue Jahr hat begonnen. Le nouveau combat aussi a commencé. Auch neue Kämpfe haben begonnen. Ok? Mais nous battons le fer jusqu'à ce que ça chauffe. Aber wir wollen das Eisen schlagen, bis es heiß ist. Et nous avons la victoire dans notre combat. Déjà. Und in all unseren Kämpfen haben wir bereits den Sieg. Amen. Nous avons un thème aujourd'hui, vraiment court. Le thème s'appelle Révélation. Unser Thema heute lautet Offenbarung. Révélation. Offenbarung. Je veux que nous lisions d'abord la parole et après on va analyser ensemble. Wir lesen erst in der Bibel. Nous allons dans le livre de Luc, Lukas, au chapitre 9, Kapitel 9, à partir du verset 28 au verset 36. Vers 28 bis 36. Etwa 8 Tage nachdem er das gesagt hatte, nahm Jesus Petrus, Johannes und Jakobus mit sich und stieg auf einen Berg, um zu beten. Während Jesus betete, veränderte sich sein Gesicht und seine Kleider strahlten hell. Plötzlich standen 2 Männer da und redeten mit ihm, Mose und Elia. Auch sie waren von einem herrlichen Glanz umgeben und sprachen mit Jesus über seinen Tod, der er nach Gottes Plan in Jerusalem erleiden sollte. Petrus und die beiden anderen Jünger hatte der Schlaf übernahm. Als sie aufwachten, sahen sie Jesus in seiner himmlischen Herrlichkeit und die 2 Männer bei ihm. Schließlich wollten die 2 Männer gehen. Da rief Petrus, Herr, wie gut, dass wir hier sind. Wir wollen 3 Hütten bauen. Für dich eine, für Mose eine und für Elia eine. Petrus wusste aber gar nicht, was er da sagte. Während er redete, kam eine Wolke und warf ihren Schatten auf die 3 Jünger. Als die Wolke sie ganz einhüllte, fürchtete sie sich. Dann hörten sie eine Stimme, die aus ihr sprach. Dies ist mein Sohn, ihm habe ich erwählt. Auf ihn sollt ihr hören. Dann war Jesus wieder allein. Die Jünger behielten all das für sich und erzählten damals niemandem, was sie erlebt hatten. Amen. La Bible est claire. Die Bibel ist klar. J'aime la Bible parce que ça ne bégaye pas. Ich liebe die Bibel, denn da steht alles Klartext. Mais il faut avoir la révélation. Aber man muss Offenbarung haben. Fermez d'abord les yeux dans la prière. Also schließ deine Augen im Je veux Gebet. que tu reçoives cette parole par la révélation. Und ich wünsche mir, dass du dieses Wort empfängst in Offenbarung. L'éternel Dieu, Ewiger Gott, dans le nom puissant de ton Fils in Jésus, dem mächtigen Namen deines Sohnes Jesus nous voici dans ces lieux sind wir hier an diesem Ort, pour te rencontrer. um dir zu begegnen. Nous voulons te voir Wir wollen dich sehen. et nous voulons comprendre Wir wollen verstehen, qui tu es. wer du bist. Révèle-nous Offenbare dich uns. qui tu es. Offenbare uns, wer du Montre-nous bist. toutes les vérités cachées. Zeig uns jede verborgene Wahrheit. Laisse que cette parole, nous la prêchons par la voix du Mögen wir Saint-Esprit. es predigen durch den Heiligen Et que Geist. ceux qui le reçoivent, le reçoivent par la Das Hören puissance du und Saint-Esprit. empfangen durch die Macht des Heiligen Geistes. Maintenant, c'est toi qui es le roi qui parle. Du bist es, der König, der jetzt spricht. Tout pensée qui n'est pas Jeder de Gedanke, toi, der nicht von dir ist, qui vient mettre à distraction der kommt, um uns abzulenken. pour que nous n'écoutons pas et nous ne comprenons pas, que nous ne saisissons pas la parole, Sodass wir das Wort soit nicht maintenant pris au nom de verstehen. Jésus. Dieser Geist der Ablenkung sei jetzt gebrochen in Que den toute Namen pensée Jesu. soit soumise Dass jeder Gedanke à ton autorité jetzt maintenant. deiner Autorität untergeordnet ist. Nous te bénissons Wir danken par le dir nom de ton im Fils Namen deines Jésus. Sohnes Jesus. Amen. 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 La Bible dit qu'après un temps, In der Bibel steht, nach einiger Zeit Jésus prit avec lui nahm Jesus Pierre, Petrus, Jean Jakobus et Jacques. und Johannes mit. Jésus avait combien de disciples? Wie viele Jünger hatte Jesus? Pourquoi il a pris seulement les 3? Warum hat er nur diese 3 mitgenommen? Est-ce que si Jésus venait aujourd'hui Wenn Jesus heute käme, pour prendre 3 personnes qui veulent monter avec toi 3 les Personen montagnes, auszusuchen, mit denen er est-ce qu'il va te auswählen choisir pas aussi? würde er auch dich auserwählen? Est-ce que tu serais parmi Jean, Wärst du einer Pierre dieser et 3, Jacques? wie Petrus, Jakobus und C'est Johannes, une question que je pose et que tu dois poser à ton cœur. die ich dir stelle, die du dir in deinem Herzen stellen solltest? 12 disciples. 12 Jünger. Il prend seulement les Und 3. er nimmt nur diese 3 mit. Et ces 3-là, Und diese 3 personne n'avait raté le miracle de Jésus pendant qu'il était sur la terre. haben kein einziges Wunder Jesu verpasst, während Jesus auf der Erde war. Chaque minute,
chaque seconde, jede Sekunde. il était là avec Jésus. Immer waren sie da bei Jesus. Ça, on va développer. Darüber wollen wir heute reden. Alléluia. Monta sur la montagne Jesus stieg auf den Berg, pour prier. um zu beten. La montagne en autre terme, Dieser Berg mit c'était anderen un lieu calme war ein Ort der où Ruhe, tu te communiques avec ton Dieu. wo du Gemeinschaft hast mit deinem Gott. La prière calme, c'est quoi? Was meine ich damit? Ein Ort der C'est Ruhe. la prière que tu as abandonné tous tes problèmes personnels, Wenn du betest mit Ruhe, dann lässt du deine persönlichen Probleme und alle Gedanken tes soucis beiseite. personnels. Deine Sorgen Tu les abandonnes quelque part. lässt du irgendwo liegen. Maintenant, toi et ton Père vous parlent. Und du konzentrierst dich auf Gott, um mit deinem Vater zu reden. Quand vous priez Dieu, Und wenn du zu Gott au même betest moment, il y a des pensées de gauche à droite. und im selben Moment die Gedanken, Le désespoir est là, deine les doutes sont là. deine Zweifel, Das. ja einfach alles Mögliche. Ça, ce n'est pas une prière. Das ist dann kein Gebet. Prière, c'est une communion. Ist wirklich eine Verbindung. Je connais beaucoup de vous. Und ich kenne viele von euch. Quand quelqu'un te parle, Wenn jemand mit ou dir bien redet, quand tu parles à quelqu'un, oder du mit jemandem tu veux redest, qu'il te regarde. dann willst du auch seine Tu veux qu'il te donne Aufmerksamkeit, l'attention. dass er dich anschaut. Tu ne peux pas prier avec, tu peux pas parler avec Du quelqu'un magst nicht mit jemandem où zu tu as reden, donné le dos. der dir den Rücken zukehrt, der ständig am Handy ist, der ständig abgelenkt ist, der dir gar nicht zuhört. Alléluia. Ich weiß schon Bescheid. Alléluia. Ah, on se connaît bien. Ja, wir kennen uns gut. Ok? Moi, je te parle de choses vraiment sérieuses. Und was ich dir sage, meine ich wirklich ernst. Toi, tu es dans ton handy. Du bist die ganze Zeit am Handy. TikTok. TikTok Tu scrollen. regardes. Und du scrollst und Et scrollst. puis tu dis Und oui. du guckst dir irgendwelche Videos an und dann sagst du, ah ja. Tu te moques de moi. Das heißt, du nimmst mich nicht ernst. Non. On doit d'abord laisser TikTok. Also musst du erstmal TikTok Nous, on parle réellement de choses und dann sérieuses et sitzen wir nouvelles. da, gucken uns in die Augen, wir widmen uns die volle Aufmerksamkeit und wir reden. Dieu considère toutes ces pensées destructives-là comme TikTok. Und Distraction. für Gott sind alle deine destruktiven Gedanken, deine negativen Gedanken, das ist wie, als würdest du mit TikTok am Handy sitzen vor ihm. Alléluia. Das ist für ihn. Ja. Donc, il les a menés dans un lieu, dans une montagne. Also führte Jesus die Jünger auf den Berg. Les trois. Diese drei. Parce que Jésus avait un problème avec ses disciples. Denn Jesus hatte da ein Problem mit diesen Quel est le Jüngern. problème que Jésus avait? Was war das? Jésus a compris qu'ils n'ont pas la révélation qui est Jésus. Jesus hat verstanden, dass diese Jünger nicht verstanden hatten, wer er ist. Ils croyaient que c'était un ami. Sie hielten ihn für einen Ils Freund, croyaient que c'était un enfant de charpentier. den Sohn des Schreiners. Je veux que vous compreniez bien. Les autres disciples étaient les pécheurs et Jésus était charpentier. Und wisst ihr, manche dieser Jünger waren Fischer, wohingegen Jesus ein Schreiner war. À l'époque, quand vous prenez bien, le pécheur était même plus élevé que le Und charpentier. damals waren Fischer höher angesehen als Schreiner. Ok? Donc, mais Das heißt, il mangeait avec lui, il était très simple, ils mangeaient ensemble, ils faisaient toutes les choses ensemble. sie lebten zusammen, sie zogen zusammen umher, aßen zusammen. Mais ils n'ont pas la révélation qui est Jésus. Aber die ganze Zeit hatten die Jünger keine Offenbarung Ils darüber. croyaient wer même que Jesus Moïse ist. était encore plus puissant et Élie était plus puissant que Jésus. Sie dachten, Moses und Elia wären noch größer, noch mächtiger als Jesus. Et Jésus a compris que si je les laisse comme ça dans cette ignorance, ils ne bénéficieront rien Wenn de ich die moi. Jünger in dieser Unwissenheit und Verwirrung lasse, dann können sie nicht wirklich alles von mir empfangen. Si tu n'as pas la révélation de quelqu'un, Keine Offenbarung hast Tu n'auras rien dein de secret Gegenüber, de cet homme. wirst du nichts von dieser Person empfangen. alléluia. Amen. Et à ces montagnes, Jésus a commencé à prier. Und auf dem Berg begann Jesus. Quand tu lis la Bible, tu verras que le moment où il priait, Pierre était même, il dormait même. Und während Jesus anfing zu beten, kannst du lesen, wie die Jünger einschliefen. Comme vous dormez toujours. Genau wie ihr immer schlaft. Vous dormez dans les pensées, Ihr schlaft, dans les in euren désespoirs, Gedanken, ihr schlaft in eurer beaucoup de questions sur la tête. mit euren ganzen Fragen im Kopf. Écoutez, je veux que tu te révolutionnes cette année. La parole de Dieu, Das Wort Gottes. ce n'est pas de la philosophie, Das ist nicht Philosophie. c'est la vérité. Alléluia, Amen. Et ça va se passer dans ta Dann vie. wird es geschehen in deinem Leben. Vous comprenez? Quand vous commencez à lire, il se dit que Naman Manu, fais seulement nous voir. Je pense selon mon opinion. La Bible a des cas de In der Manu. Bibel gibt es keine Alléluia, In der Bibel Amen. ist Faites alles it. Ja, Amen. Take it or leave it. La Bible dit In der que Bibel steht, l'aspect du visage changeant de Jésus. Jesus' Erscheinung änderte sich. Et il fut transfiguré devant eux. Transfiguré devant Vor eux. den Jüngern nahm er eine neue Gestalt an. Et les disciples le virent tel qu'il était. Da sahen ihn die Jünger, wie er wirklich Maintenant, war. ils commencent à le voir qui il est. Er zeigte
zeigte ihnen seine wahre Et Gestalt. sur le plan spirituel, Im Geistlichen, s'il y a 3 personnes, wenn da 3 Leute le sind chef se met au milieu. und der Chef in der Mitte steht, Parce que Élie était de l'autre côté Elia et auf der Moïse einen était de Seite, l'autre côté, Mose auf Jésus der était au anderen Seite milieu. und Jesus stand in der Mitte. Si la culture juive, donc c'était automatiquement, ils ont compris que c'est Jésus qui est au-dessus de Dass tout. Jesus der Größte unter ihnen ist, dass er über allen steht. Alléluia. Amen. Pourquoi Jésus les a amenés? Aber warum zeigte Jesus ihnen das? Ils sont venus d'abord de la cité, Sie kamen aus der Stadt, là où toi tu viens. genauso wie du, Là où il y a des gens qui discutent, wo qui ne alle croient pas à Dieu, Leute stehen und diskutieren, Leute, die nicht an Gott qui glauben, croient à leur effort personnel, nur an ihren qui persönlichen croient Erfolg, à leur philosophie, An ihre Philosophie, à leur intellectualisme, à leur mathématique Bildung, et comme ça. an ihre Logik und so weiter. Ils venaient dire à Jésus, ah, nous étions là à la cité, Und sie sagten, wir waren in der Stadt. bon, les autres Wir haben disent que gehört, tu es die Leute prophète, reden. Manche sagen, du bist ein Prophet. les autres disent que Manche tu es sagen, du charpentier, bist nur ein Schreiner. les autres disent Andere que sagen, bla bla du bist bla. ein guter Mensch. Jésus, tous ces bêtises-là ne l'intéressaient pas. Und Jesus interessierte sich gar nicht für dieses Gerede. Il a demandé, Er vous, fragte die Jünger, aber ihr, qu'est-ce que vous pensez de moi? was sagt ihr über mich? Parce que ces gens du monde, je m'en fous de ce Die qu'ils parlent. Leute draußen in der Mais Welt, vous êtes à côté de moi. aber Qu'est-ce que vous ihr, pensez die ihr in de meiner moi? Nähe seid, was sagt ihr, wer ich Et bin? vous voyez que sans révélation, Und ohne les Offenbarung autres commencent aussi à répéter les mêmes mots que les autres disent dehors. fingen die Jünger schon an zu wiederholen, was sie aufgegriffen hatten. Mais Pierre dit, Aber Petrus sagte, tu es le Fils de Dieu. du bist Christus, der Sohn Gottes. Il a reçu la révélation. Das sprach er aus Quand tu n'as Offenbarung. pas la Wenn révélation du dans keine ta vie, Offenbarung in deinem Leben hast, même les gens qui t'entourent, selbst die du um die tu auras Leute de um très dich sérieux herum, problèmes. dann wirst du Je dis Probleme bien haben. très sérieux Dann problèmes. wirst du, könntest du schlimme Probleme bekommen. Alléluia. Que Dieu vous ouvre les yeux Möge Gott eure Augen pour öffnen, voir le Jésus tel qu'il est. sodass ihr Jesus seht, wie er ist. Alléluia. Cependant, vous ne pouvez pas le voir sans passer du temps dans la prière. Aber ohne Zeit im Gebet zu verbringen, können wir ihn nicht sehen, wie er Je ist. ne vous dis pas que de rester 24 heures sur 24 heures pour prier n'importe quoi. Und damit meine ich nicht, dass wir lange Zeit, so jeden Tag 24 Stunden, da irgendwelchen Unsinn beten sollen. Nein. Tu dois aller à l'école, tu dois aller à l'université, in die Schule, tu dois aller au travail, Arbeit, tu vas être à la cuisine, du musst etc., kochen etc. und so weiter. Tu vas s'asseoir là, tu ne fais rien. Seigneur, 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 Seigneur. Non, quand on parle de la prière, Wenn wir über Gebet la reden, prière c'est quelque chose qui est dans le cœur. dann ist das etwas, was im Herzen stattfindet. Chaque minute, quand tu fais tes choses, Und das kann auch parallel sein, während du irgendetwas machst. Seigneur, merci. Es ist diese Einstellung der Dankbarkeit. Seigneur, je sais que c'est difficile, mais je vais m'en sortir avec toi. Oder du sagst, Herr, das ist schwierig, aber ich weiß, mit dir komme ich raus aus dieser Situation. Seigneur, je sais que tu es là. Ich weiß, du bist da. Je sais que la journée d'aujourd'hui ne serait pas comme la journée d'hier. Heute wird nicht so wie gestern. Je sais que tu es le Dieu d'aujourd'hui. Du bist ein Gott des Heute. Merci Seigneur. Danke, Herr. Et à ce moment-là, je travaille. Und dann arbeite Je ich. fais mon travail. Und ich Je arbeite. peux dire quelque chose. Je suis dans la prière. Aber trotzdem bin ich im Gebet. Alléluia. Amen. La Bible dit qu'il n'a pris que 3 disciples. Jesus nahm nur diese 3 Jünger mit. Jésus avait un cercle restreint de disciples. Er hatte auch einen kleinen Kreis der Jünger. Ma prière est que tu sois parmi Mein Gebet ist, ces cercles restreints de disciples de dass auch Christ. du in diesem engen Kreis Jesu. Qui fait la différence et qui ferait la différence. Denn das sind immer die, die den Unterschied machen. Écoutez mon frère, ma soeur, Also wenn wir zu meinen les Brüdern gens ne sprechen, s'approcheraient de vous que si vous approchez de eux. Menschen werden sich euch auch nicht zuwenden, wenn ihr euch nicht ihnen zuwendet. Vous comprenez? Versteht ihr? La Bible nous dit In der une Bibel chose. steht, Il est tel ami, plus attaché qu'un frère. er ist ein Freund, der uns näher ist als ein Bruder. Ça, c'est Proverbe 18. Das steht in Sprüche Nous, 18. nous ne lisons pas ça, nous passons, mais je voulais juste vous donner la référence de la parole. Nur um die Stelle zu nennen. Une raison pour laquelle Jésus peut confier à sa mère l'apôtre Jean. Und warum vertraute Jesus ausgerechnet Johannes seine Mutter an? Je veux être avec toi clair. Das möchte ich dir ganz offen und ehrlich sagen. Beaucoup de gens à côté de toi Viele in deiner Umgebung ne sont pas tes frères, sind ne nicht sont pas tes amis. deine Freunde. Vous me comprenez bien? Versteht ihr? Aber die sind nicht wie ein Freund. Vielleicht stellen sie sich als Freunde dar. Même au travail. Selbst auf der Arbeit. Les gens qui travaillent, suivez-moi bien. Und jetzt hör mir gut zu. Quand on parle de collègues,
Wenn man über Kollegen redet, Collègues, ça veut dire des gens qui ont principe. En principe, ce sont des gens à qui vous avez le même intérêt. es sollten Leute sein, mit denen du die gleichen Interessen verfolgst. Ok? Vous travaillez ensemble pour que la société avance. Ihr solltet gut zusammenarbeiten, sodass es dem Unternehmen gut Mais geht oder den aujourd'hui, Interessen c'est und faux, ce Projekten. n'est pas comme ça. Aber es ist in der Realität. Les gens heute sont là qui nicht so. poussent leur intérêt personnel. Jeder ist nur da für seine eigenen Si Interessen. quelqu'un a un intérêt personnel, Und während jeder seine eigenen Interessen son verfolgt, rôle est de détruire les autres. wollen sie häufig andere klein machen. Vous ne pouvez pas vous ouvrir avec tous les collègues et parler de n'importe quoi au Sei travail. vorsichtig, du sollst dich nicht so leicht öffnen und Kollegen viele private Dinge erzählen. Ok? Même quand tu as tes projets personnels, Und auch wenn du deine eigenen Projekte ne verfolgst, dis pas beaucoup. rede nicht so viel. Alors, in Deutsch sagt, große Maul bringen nichts. Ja oder nein? Aber ich habe doch gesagt, der Christ heute wirklich große Maul. Ich weiß überhaupt Les nicht. chrétiens, aujourd'hui, ils parlent trop. Il y a des choses qui n'a pas besoin de parler. Es gibt Dinge, die musst du nicht überall Die jedes gute. Mal erzählen. Tu écoutes, tu es calme. Du kannst auch einfach mal zuhören und ruhig bleiben. Ja? Et tu vas réussir. Und dann wirst du erfolgreich sein. Tu peux avoir beaucoup d'amis. Du kannst viele Freunde haben. Mais ma Bible dit ceci. Aber in meiner Bibel Il steht, est un ami plus attaché qu'un frère. einer ist ein Freund, der dir noch näher ist als ein Bruder. C'est pour ça une raison pour laquelle Jésus put confier sa mère à l'apôtre Jean. Und Jesus erkannte in Johannes als den Mann, dem er seine Mutter anvertrauen konnte. Lorsqu'il mourut sur la croix, Als er starb am Kreuz, était qu'il était très proche l'un de l'autre. Il était très proche avec Jean. war Johannes für ihn jemand, mit dem er sehr nah war. Il dit, femme, voilà ton fils. Und deswegen sagte er zu seiner Mutter, siehe dein Sohn. Puis il dit aux disciples, voilà ta mère. Siehe deine Mutter. En d'autres termes, il voulait dire par là, Jean, je te demande de prendre soin de ma maman comme si c'était ta maman. Damit wollte er Johannes sagen, ich möchte, dass du dich um meine Mutter kümmerst, als wäre es deine Mutter. Jésus n'a pas laissé l'héritage des maisons, Jesus hat kein Erbe hinterlassen, keine Häuser de l'argent dans la banque, oder nichts auf dem Bankkonto, ou la firme, la kein grande firme. Unternehmen. Sa mère était tout. Seine Mutter war alles. Et dans son testament, Und in seinem Testament devant tout le monde, vor allen Leuten, même sa tante était là. sogar den Tanten und Onkeln, die da Mais waren, il dit à ce garçon, sagt er diesem Jungen, prends ma mère. kümmere dich um meine Mutter. Il n'a pas laissé Jean l'argent qui va nourrir sa mère. Er hat Johannes kein Geld gegeben, was ihm helfen könnte, sich um seine Mutter zu kümmern. Kein Umschlag, nichts. De ta poche, Aus aide eigener ma, Tasche. aide ma mère. Hilf meiner Mutter. Pour combien de temps? Für wie lange? Qui va le faire? Wer würde das machen? Tu regardes Strum, wie viel kostet? Tu regardes déjà à manger. Würdest du Tu schon denken, regardes, wie viel kostet das an Strom, an Essen? quand il se lave, elle se lave à la maison, wie viel kostet und so weiter. Weil dann lebt die Frau ja bei dir, die duscht jeden Tag. Krankenhaus, Krankenhaus, du bist die Versicherung. alles. Du bist jetzt die Versicherung. Versicherung. Okay? Das ist nicht einfach so Spiele, ja. Nein, das ist wirklich ernst. Also das ist eine große Verantwortung, eine große Aufgabe. Jean prend sa maman avec joie. Und Johannes kümmerte sich mit Freude um die Mutter Jesu. Au même moment, quand nous allons bien dans la Bible, Jean n'avait pas d'argent. Obwohl Johannes auch kein Geld hatte. Tout l'argent était l'argent qui était dans la main de Judas. Denn das ganze Geld der Jünger wurde verwaltet von Judas. Et Judas est mort avec cet argent. Judas ist mit diesem Geld zugrunde gegangen und L'argent est disparu dans la mer de l'oubli de Dieu. ist auf Nimmerwiedersehen verschwunden. Ni vida gesehen in diese Geld. Donc, ça veut dire que Jean devait commencer sa vie à zéro. Das Johannes musste auch nochmal bei Null anfangen in seinem Leben. Mais on prenait soin de Marie. Doch er kümmerte sich um Maria. Maria, c'est une femme qui était connue par tout le monde sur la terre, qu'elle a amené Jésus sur la terre. Und Maria ist bekannt in der ganzen Welt als die Mutter Jesu. Elle s'habillait sauber. Donc, cela veut dire que Jean doit prendre toutes ces choses au sérieux. Und das heißt, sie musste sich auch anständig kleiden und so weiter. Also war es. Pourquoi il n'a pas donné sa maman à Matthias? Warum hat Jesus nicht Matthäus die Aufgabe gegeben, sich um seine Mutter zu kümmern?
Je veux t'ouvrir les yeux. Damit möchte ich dir die Augen öffnen. Si tu es à côté d'une personne Wenn du in der Nähe einer Person qui bist ne connaît pas ta vision, und la vision de la vie que tu veux, du hast Donc, eine tu wirst- Vision in deinem Leben, was du erreichen willst, faut juste dire. Parce qu'il va te casser. dann besteht das Risiko, dass die Person dich komplett fertig macht. Alléluia. Vous voulez que j'avance encore le rat ou bien? Soll ich das nicht? Alléluia. Écoutez, même pour prendre une femme, tu dois avoir la révélation de cette femme. Zu heiraten musst du Offenbarung haben. Was ist das für eine Frau? Si tu veux me prendre un homme, tu dois connaître la révélation. Tu vas souffrir toute ta vie. Was ist das für ein Mann? Wenn du keine Offenbarung hast, wirst du dein Leben lang leiden. Ok? Das ist nicht die Dinge, regardez, c'est hübsch. C'est toi, Meta. C'est bon. Il y a une phase. Et là, le toi, il y a de dépression. Ensuite, dépression, il va aller. Alléluia. Das ist alles ernst. C'est sérieux. Pour quelqu'un que tu veux rester à côté d'elle ou de lui pour des années, tu dois avoir la révélation de cette personne. Also wenn du mit jemandem jahrelang zusammenleben willst, musst du Offenbarung haben, was das für eine Person ist. Je rencontre beaucoup de monde qui me parle d'une erreur. Ich habe schon so viele Leute getroffen, die mir erzählt haben davon, dass Ah, es ein si Fehler war. tu vas mettre, ici c'est une erreur que j'ai fait. Ah, tu vas payer l'erreur. Dann habe ich gesagt, ja, für Fehler muss man bezahlen. Manque de révélation. Mangel an Offenbarung. Alléluia. Vous connaissez bien ceux qui sont proches de vous, Ihr wisst, wer die Leute in eurer Umgebung sind, die euch qui nahe sont là quand vous avez besoin d'eux. und die auch immer für euch da sind, wenn ihr Hilfe braucht. Ce sont des gens auxquels vous pouvez confier ce qui vous est plus cher. Und wer die Leute sind, denen ihr die wichtigsten Dinge in eurem Leben anvertrauen könnt. Il y a des gens qui sont là seulement s'ils ont besoin de toi. Manche Leute melden sich nur bei dir, wenn sie etwas von dir brauchen. Mais si toi, tu n'as pas besoin d'eux, s'ils n'ont pas besoin de toi, même tu peux appeler Santa, tu verras personne. Aber wenn sie gerade nichts von dir brauchen, sind sie auch nicht erreichbar. Da kannst du 100-mal anrufen, geht keiner dran. Gibt es die Leute, die surtout mir leid, lass uns einfach weitersagen, okay? Gibt es die Leute, wo ich denke, der Rufan ist nein nicht. Das bringt nicht. Nie ein Tag, wie geht es dir? Wie ist deine Gesundheit? Alles okay, Familie, niemals. Wenn der Rufan Probleme mir helfen. Was ist los? Hast du Nutz? Gott will auch das nicht. Vorher wäre der Kurs, kriege Geld im Monat sowieso. Alléluia. Vorher c'est encore bien, c'est très bien. Feuerwehr ist ja wenigstens, wird man wenigstens bezahlen. Alléluia. Mais il faut savoir que dans ta vie, Aber du musst wissen, in deinem Leben, vous devez connaître tes proches qui sont là quand vous avez besoin. C'est-à-dire, même si tu es dans les difficultés, même si tu n'as plus rien, même si tu souffres, ils sont là. also musst du wissen, wer deine engsten Freunde sind, die immer für dich da sind, auch wenn es dir nicht gut geht oder du Hilfe brauchst. Alléluia. Ça, tu dois noter bien. Montrez-moi une personne à qui Dieu a confié une chose importante à faire pour lui et je saurai que cette personne passe du temps dans la parole, dans la prière avec Dieu. Zeig mir eine Person, der Gott eine große Aufgabe anvertraut hat und ich weiß, dass das jemand sein muss, der regelmäßig Zeit im Gebet verbringt mit Gott. Alléluia. Dieu ne vous confiera pas de mission si vous ne pouvez pas aller vers lui pour discuter des problèmes de cette mission. Gott wird dir niemals eine Mission anvertrauen, wenn du nicht zu ihm kommen kannst, um die Probleme zu diskutieren, die du erfährst, während du diese Mission. Tu dois approcher ton Dieu pour savoir, il doit savoir les problèmes qui se passent dans la mission qui t'a confiée. Also, wenn du deine Mission erfüllen willst, dann wird es sicherlich auch zu Schwierigkeiten und Problemen kommen. Also musst du die Fähigkeit haben, zu Gott zu kommen, dich ihm anzunähern im Gebet. Und wenn du diese Fähigkeit nicht hast, dann wird er dir auch keine Mission geben. Alléluia. Combien de temps passez-vous à discuter de vos problèmes avec Dieu? Also frag dich mal, wie viel Zeit verbringst du damit, deine persönlichen Probleme vor Gott zu tragen? Rien. Au lieu de prendre des choses et venir discuter avec Dieu, Seigneur, ici ça ne marche pas. J'ai besoin de toi. Voici la situation que j'ai. Naïm.
tu commences à discuter toi-même avec tes pensées. Des pensées négatives, des pensées médiocres, des pensées qui n'existent même pas. Also du bringst Probleme nicht vor Gott, sondern du beschäftigst dich nur in deinen Gedanken mit deinen Problemen. Il y a des problèmes que tu peux porter qu'avec Dieu. Es gibt Probleme, die kannst du nur bewältigen mit Gott. Alleine fait que c'est. Aber alleine geht's nicht. Avec Dieu, vous avez l'espoir, même c'est la souffrance. Mit Gott hast du Hoffnung, auch wenn es eine Zeit des Leidens ist. Mais seul, tu ne peux pas. Aber alleine kannst du es Impossible. nicht bewältigen, unmöglich. Ce problème va rester, toi tu vas partir. Dann wird das Problem sogar länger bestehen als du. Vous comprenez? Verstehst du? Combien de temps passez-vous à discuter des choses que Dieu vous a confiées? Und wie viel Zeit verbringst du damit, mit Gott im Gebet zu reden über die Mission, über die Aufgaben, die er dir anvertraut hat? Qui a une mission de Dieu? Wer hat eine Mission von Gott bekommen? Et combien de temps tu discutes avec Dieu de cette mission? Und wie lange hat er sie dir schon gegeben? Nous devons passer du temps avec Dieu. Wir müssen Zeit mit Gott verbringen. Si nous le reconnaissons en tant que partenaire, Wenn er unser Partner ist, dann müssen wir auch Supreme. Zeit mit ihm verbringen. Jésus prit un groupe restreint, Jesus sammelte einen kleinen, engen Kreis, monta sur la montagne stieg auf den Berg et commença à prier avec lui. und fing an zu beten. Comme il priait, Und während er Jésus betete, fut transfiguré. wurde er verklärt. Dieu ne se révèle pas tout à tous, Gott offenbart sich nicht allen, mais seulement à ceux qui le cherchent. sondern nur denen, die ihn suchen. Quand tu cherches Dieu, Während du Gott suchst. la Bible dit, cherchez et vous me trouvez, vous me trouverez. Das heißt, wer sucht, der findet. Wenn ihr mich sucht, werdet ihr mich finden. C'est nécessaire de rechercher Dieu Also es ist notwendig, Gott zu suchen, pour découvrir qui il est réellement. zu erkennen, wer er wirklich ist. Beaucoup de gens croient que Dieu c'est comme le père de la chair. Manche haben eine falsche Vorstellung von Gott, weil sie ihre leiblichen Väter Ils n'ont pas la révélation de Dieu. vor Augen haben und denken, Gott wäre genauso. Also sie haben keine Offenbarung darüber, wie Nous Gott devons ist. chercher à connaître Dieu, qui il est réellement. Also müssen wir uns wirklich anstrengen, versuchen zu erkennen, wer Gott ist. Notre Dieu, il est le sauveur, Ist der Retter, il est le libérateur, er ist der il est le Befreier, guérisseur. der Heiler. Si les choses ne marchent pas, il est là pour te Ist libérer. er da, um dich zu Je ne befreien? sais pas ce qui ne marche pas dans ta Ich vie, weiß nicht, was mais je vais te dire, si tu crois Aber wenn du à sa parole, tu auras la liberté. wirst du Freiheit bekommen. Et c'est son rôle. Denn das Il est venu pour das, libérer. wer er ist gekommen. Il a dit à Moïse, je libérerai mon peuple. Er sprach zu Moses, ich werde mein Volk Et nous voyons befreien. comment il a libéré le peuple d'Israël d'une manière grandiose. Hier sehen wir das Volk Israel auf herrliche Weise befreite. Nous servons un Dieu Dienen extraordinaire, einem außergewöhnlichen Gott. un Dieu incroyable, Ein unglaublicher un Gott. Dieu wunderbar. Ein Il est wunderbarer Gott, capable de tout. der alles vermag. Alléluia. Apôtre Paul, qui a servi pendant plusieurs années, lui-même a fait cette prière, qui a servi Dieu, il a fait cette prière, afin de connaître Christ et la puissance de la résurrection. Apostel Paulus, der viele Jahre Christus gedient hatte, schrieb selbst, so dass ich Christus kenne und die Macht seiner Auferstehung. Alléluia. Ne pensez jamais être arrivé à un niveau où vous croyez connaître Dieu. Also sollen wir uns niemals einbilden, wir kennen Gott schon. Non, cherchez de nouveaux dieux. Wir sollen Gott immer wieder suchen. Je vous prêche l'évangile Ich selbst predige das chaque Evangelium für jour, euch. Jeden Tag, chaque minute jede Minute de ma vie. meines Je Lebens cherche Dieu. suche ich Gott. Je crois que je ne connais même pas encore Dieu vraiment. Und ich denke immer, ach, ich glaube, ich kenne ihn noch Je dois le chercher à tel point Ich que, muss ihn noch besser kennen, je sois vraiment son ami. sodass ich wirklich sein Freund bin. Beaucoup de gens sont à l'église. Viele sind in der Gemeinde, Dans le royaume céleste, nous sommes des étrangers. aber in den Vorhöfen des Himmels sind wir Fremde. Non, Wir connaissons sollen bien gut Dieu. sein. Wir sollen Gott gut kennen. Alléluia. Efforcez-vous de garder le désir dans votre cœur de le connaître. Wir versuchen immer, dieses Verlangen in unserem Herzen zu tragen, dass wir ihn kennen wollen, dass wir ihn noch mehr kennen wollen. Il se révélera à vous. Und dann wird er sich uns offenbaren. Pour cela, priez. Dafür müssen wir beten.
La recherche apportera la connaissance de Dieu. Denn durch die Suche gelangen wir zur Erkenntnis Gottes. Quand Abraham a commencé à parler avec Dieu Als Abraham begann mit Gott zu reden et qu'il lui fit une offrande, und ihm ein Opfer darbrachte, Dieu lui révéla. offenbarte sich Gott ihm. Genèse, si quelqu'un peut voir ça, 1. Mose 17, 13 bis 14. Da war zu Abraham gesagt, du sollst für gewiss wissen, dass dein Same fremd sein wird in einem Lande, das nicht ihm gehört. Und das selbst wird man sie zu dienen zwingen und demütigen, verhungern 400 Jahre lang. Amen. Amen. À la lecture de ce verset, Und im Anbetracht dieser Bibelstelle nous ne pouvons que constater qu'Abraham a passé beaucoup de temps avec Dieu. wird klar, dass Abraham viel Zeit mit Gott verbracht hatte. C'est pourquoi lorsque Dieu voulait détruire Sodome et Gomorrhe, Auch als Gott Sodom und Gomorra zerstören wollte, il en parla à Abraham. redete er vorher mit Abraham. Et c'est Abraham qui enseignait à ses enfants. Und es ist Abraham, der seinen Verwandten davon erzählte, was bevorstand. Dieu avait tellement confiance en Abraham. Gott vertraute Abraham so sehr, Ma prière est que toi et moi, que Dieu nous donne vraiment auch confiance. dir und mir so sehr vertraut, Et que Dieu nous confie des choses merveilleuses. dass er uns wunderbare Dinge Et que les gens sachent que nous avons vraiment un Dieu en nous. dass auch die Menschen erkennen, dass wir wirklich einen Gott in uns haben. Alléluia. Ça, c'est ma prière. Das ist mein Gebet. Que Dieu ait confiance en toi et en moi. Dass Gott auch dir und mir so sehr vertraut. Dieu ne pouvait rien faire sans informer Abraham. Gott konnte nichts tun, ohne vorher mit Abraham darüber geredet zu haben. Il éprouvait le besoin d'en discuter avec lui. Bevor Gott etwas tat, verspürte er das Verlangen, mit Abraham darüber zu reden. La Bible dit que Dieu dit à Abraham, maintenant que tu es devenu mon ami, est-ce que je te cacherai quelque chose? Jetzt, wo Abraham ein Freund geworden ist, könnte ich ihm irgendetwas verbergen? Il y a des choses, il y a des catastrophes qui tu peux écarter dans ta vie, dans ta famille, qu'on ait d'abord à avoir la révélation et vous priez et vous cassez ces choses. Es gibt viele Dinge, die in der Zukunft liegen. Durch Gebet wirst du vorgewarnt und kannst verhindern, dass schlimme Dinge eintreffen in deinem Leben, in deiner Familie und so weiter. Alléluia. Quel genre de relation avez-vous avec Dieu? Aber welche Art von Beziehung haben wir mit Gott? Il y en a parmi nous qui, bien qu'enfants de Dieu, sont des étrangers dans la cour céleste. Manche sind zwar, auch wenn sie Kinder Gottes sind, Fremde in den Vorhöfen des Himmels. Ils sont juste des invités puisqu'ils n'y auront qu'une fois par saison. Sie sind nur Gäste, die alle Jahre wieder in die Kirche gehen. Non, pas une acte. Un acte, pas une acte. Il me cache dans un acte. Fertig. Mais toi et moi, Aber du und ich, nous sommes là à tout moment. wir sind immer da. Nous avons cet intérêt d'avoir cette relation cœur à cœur avec Dieu. Und es liegt in unserem Interesse, diese Beziehung mit Gott von Herz zu Herz Parce que aufzubauen nous allons constamment dans sa présence. und fortwährend in seiner Gegenwart zu sein. Les anges de la maison les connaissent car ils sont toujours présents. Manche sind bekannt im Himmel. Die Engel kennen sie, weil sie immer da sind Et ils demandent des choses à Dieu und ihre Bitten vor Gott tragen. pour être une bénédiction pour les autres. Bitten, die dazu dienen, ein Segen für andere zu sein. Alléluia. Tu dois être une bénédiction pour les Du autres. sollst ein Segen für andere sein. C'est une question. Est-ce que tu es bénédiction ou non? Und das muss jeder sich fragen, bin ich eigentlich ein Segen für andere oder nicht? Tu es solution ou non? Bin ich ein Segen oder ein Problem? Eine Lösung oder ein Problem? Cela veut dire si tu n'es pas solution, Wenn du keine Lösung bist, tu es dann problème. bist du ein Problem. Si tu n'es pas bénédiction, Wenn du kein Segen bist, tu es malédiction. bist du ein Fluch. Ah, yeah. Il y a des gens, quand tu les connais, donc ça veut dire que tu es allé entrer dans la malédiction. Es gibt Leute, wenn du dich mit denen beschäftigst, dann hast du schon einen Fluch auf dich gezogen. Vous savez, ces gens-là, ils ne disent aucun mot qui va te bénir dans la vie. Das sind Leute, die nie ein gutes Wort für dich übrig haben, Toujours les mauvaises choses. sondern immer nur schlechte Dinge. Ah, das touche à nicht. Je crois que das du hast nicht diese Kapazität. Ich glaube, es ist zu spät für dich. Ja, ich stelle mir jemand, der das gemacht ist, nicht funktioniert. Der war wie, so kann ich das hat nicht funktioniert.
ist nicht meine Sache, ist nicht funktioniert, meine Sache, mit der Gott wird funktionieren. Alléluia. Ça, c'est les gens qui sont problèmes et malédiction. Das sind Leute, die sind ein Problem und ein Fluch. Musst du weiter weg mit diesen Leuten. Also im Abstand von diesen Leuten. Il n'y a aucune bénédiction. Il n'y a aucun succès Es gibt keinen Segen und keinen Erfolg sans travail, sans souffrance. ohne Arbeit und ohne Leiden. Il n'y a aucune élévation Es gibt keine Erhöhung sans travail. ohne Arbeit. La Bible dit la gloire de la deuxième maison serait plus grande que celle de la Das première. zweite Haus wird größer sein als das Mais travailler. aber arbeite. Alléluia. Je vais aujourd'hui Ich möchte te donner des choses dir heute pour le succès. etwas mitgeben, sodass du erfolgreich wirst. Il y a 3 choses que tu dois faire. 3 Dinge musst du tun. Confie-toi complètement à Dieu. Vertraue dich ganz und gar Gott an. Ok? Fais toi-même confiance. Vertraue dir selber. Tu n'as pas besoin d'attendre d'abord Manu déjà comment il dit. Du musst doch nicht auf die Meinung der anderen hören. Ok? Travailler. Und arbeite. God ne va pas travailler à ta place. Gott wird nicht vom Himmel herankommen, um an deiner Stelle Na, zu ist arbeiten. nicht die Arbeit. Das ist nicht seine Arbeit. Ok? Je te prêche. Ich predige zu dir. Je prie pour toi. Ich bete für dich. Chaque jour. Jeden Tag. Chacun de vous s'il doit compter, je prie pour vous Jeder von chaque euch jour. kann darauf zählen, dass ich jeden Tag für dich bete. Volle Zeit, wo ich bin im Gebet, dein Name ist dabei. Also immer wenn ich bete, wird auch dein Name genannt. Ok? Aber ich werde nie mehr ohne dein Examen schreiben. Ok? Das heißt, du musst Examen schreiben. Du musst studieren. Und die Kraft von Gebet kommt zusammen, du hast Erfolg. Halleluja! Andere, wenn man die alleine, die sind hoffnungslos. Aber du hast noch 2 Personen hinter dir. Du, Gott und Jesus, das ist Gebet, ist wieder vor uns. Alléluia. Et c'est comme ça que ça se passe. Und so funktioniert's. Amen. Bon, je prends encore un petit point, bien, on arrête là. Noch ein paar Punkte oder hören wir hier auf? Il faut toujours avoir cette faim d'avoir un moment de communion avec Dieu. Wir müssen immer diesen Hunger danach haben, Zeit mit Gott zu verbringen. Alléluia. Prenez du temps Nimm dir Zeit, pour l'adoration um Gott à anzubeten. Dieu. Après l'adoration, Und nachdem du ihn angebetet hast, commencez à prier. fang an zu beten. Priez et priez encore. Beten und weiter beten. Passez le temps avec Dieu, Zeit mit Gott zu verbringen. car Denn quand vous priez constamment, wenn ihr immer wieder betet, Dieu vous informera des choses qui vont arriver dans votre vie. euch Dinge bekannt machen, die in eurem Leben passieren werden. Et ces choses, avant de se produire, qui seront au courant. Er wird euch auch warnen über Dinge, die passieren würden, wenn ihr nichts tut. Alléluia. Priez pour votre situation. Also betet für eure Situation. Sans la prière, il y a des catastrophes. Kommt es zur Katastrophe. Si vous passez du temps avec Wenn Dieu, ihr Zeit mit Gott verbringt, il vous donnera les directives wird er euch eine Richtung geben et influencera votre esprit pour vous indiquer ce que vous devez faire et ce que vous ne devez pas faire. und euch führen durch seinen Heiligen Geist, um euch zu zeigen, was ihr tun sollt und was ihr nicht tun sollt. Les impressions divines deviennent en douceur. Und manche Eindrücke gibt Gott uns sanft und langsam. Plus vous priez, Je mehr wir beten, allez, si j'ai, plus elle s'affermant. desto mehr bestätigt es sich in uns. Plus vous priez, Je mehr wir beten, plus la révélation arrive. desto mehr Offenbarung kommt dazu. Et tu connaîtras la volonté de Und Dieu. dann wirst du den Willen Gottes erkennen. Quand tu connais la volonté de Dieu pour ta vie, Wenn du den Willen Gottes für dein Leben erkannt hast, c'est fini. dann hast du schon gewonnen. Alléluia. La Bible dit que tandis qu'il priait Während sie beteten, sur la montagne, l'aspect du visage de Jésus changea. änderte sich Jesus Gesicht. Et Pierre Und Petrus fit dans la confusion. war verwirrt Écoutez la confusion de Pierre. Parce und que c'est une redete confusion. da etwas. Maître, Meister, il est bon que nous soyons ici. gut, dass wir hier sind. Donc c'est là où nous avons vu la révélation.
Denn wir haben hier eine Offenbarung. Vous savez ce qui m'étonne, je vais dire tellement Was mich des choses. wirklich erstaunt, Là où il y a vraiment la parole de Dieu révélatrice, les gens veulent parler. dass da, wo wirklich die Offenbarung des Wortes Gottes gepredigt wird, da will keiner hin. Mais là, il n'y a rien. Aber da, wo wirklich gar Show. nichts ist, nur eine Show, Folle. da wollen alle hin. Was ist los? Là, il y a chaud. Da, wo nur eine Show ist. Dieu n'investit rien dans les choses. Gott investiert gar nichts in Show. Dieu est sérieux. Gott ist immer in den ernsten Angelegenheiten. Alléluia. Amen. Quand tu as la révélation, Wenn du Offenbarung hast, c'est fini. dann hast du schon gewonnen. Même si quelqu'un vient à côté de toi, Auch wenn dann jemand zu dir kommt, tu connais déjà. dann kannst du Là, c'est gefährlich. erkennen, ob das eine gefährliche Person ist. Discerne. Und du lieber Abstand halten solltest. Après, Pierre avait dressé 3 tentes. Und dann redet Petrus, er wolle 3 Hütten bauen. Un pour Élie, un pour Eine für Elia, Moïse eine für Moses et un pour und Jésus. eine für Jesus. Was ist celui de 6? Wo ist ihre Tante? Wo will die schlafen? Und was ist mit einer Hütte für ihn selbst? Sans révélation. Ohne Offenbarung. Jésus avait dit le Fils de l'homme n'a pas là où il met sa tête. Il n'a pas Jesus hat besoin doch de gesagt, tête. der Menschensohn hat keinen Ort, wo er sein Haupt hinlegt. Er braucht kein Zelt, keine Hütte. Élie n'a plus besoin, il est au ciel. Elia auch Il nicht, est déjà der ist schon im mort. Himmel, der ist schon gestorben. Moïse est déjà mort. Moses ist auch schon gestorben. Pierre aussi est déjà mort. Und jetzt ist Petrus auch schon gestorben. Aujourd'hui c'est toi. Heute bist du es. Tu es en route maintenant avec Dieu. Du bist jetzt auf dem Weg mit Gott. Que Dieu te révèle les choses. Möge Gott dir Dinge Et sois offenbaren. sérieux avec Dieu. Und sei ernst mit Gott. Vous voyez, le jour où on allait présenter Jésus dans le temple, Als Maria und Josef Jesus in den Tempel brachten, Anna était déjà avertie. war Hannah schon vorgewarnt. Zacharie était déjà averti. Zacharias war schon Il avait déjà vorgewarnt. la révélation. Denn es waren Leute, die schon C'est pour offenbart cela waren. Anna a dit ceci. Und deswegen sprach Seigneur, Hannah, je vis. ich habe gesehen, J'ai vu le fruit de ma prière. habe ich das Ergebnis meiner Pendant tout Gebete le temps que gesehen. j'étais au temple pour prier, Alle die Zeit, die je ich vis. verbracht habe. Écoutez, mon frère, ma soeur, tu ne mourras jamais sans avoir vu ce que tu as prié dans ta vie. Refusez toutes tes compromissions, refusez ça au nom de Jésus. Dich weigern, Kompromisse Ce que tu as prié à Dieu, tu n'iras nulle part sans que tu le vois dans tes yeux Ich gehe s'accomplir. nirgendwo hin, bis ich gesehen habe, wie das sich erfüllt. Maman Tina me pose toujours la question. Leute, Tina fragt mich immer, Est-ce qu'on va voir, est-ce que tout le monde voit seulement, va voir ce que Dieu les a promis? wenn alle Menschen sehen, was Gott ihnen versprochen hat? J'ai dit oui. Und ich sage ja. Écoutez, Dieu a promis que les enfants d'Israël rentreront, neige ou pas neige en Égypte. Gott hat versprochen, das Versprechen gegeben, dass die Kinder Israels zurückkehren werden in ihr Land. Mais il y a beaucoup de gens qui étaient morts, non? Avant d'aller, non? Natürlich sind viele vorher gestorben. Mais la Bible dit ceci. Aber in dem Joseph vous dit, wie Josef sagte, vivant ou mort, lebend oder tot, je serai enterré à Cannes. im verheißenen Land begraben werden. Ils ont pris ses œufs, il est parti à Cannes. Ich will mitgehen bei diesem Auszug aus Ägypten. Und so haben sie seine Knochen mitgenommen. Dieu est fidèle à ce qu'il parle. Gott ist treu zu seinem Wort. Il va accomplir. Er wird sein Wort erfüllen. Et tu dois proclamer des choses. Und du musst solche verkündigen. Anna dit, je ne mourrai Hannah pas sagte, ich werde nicht jusqu'à ce que je vois mes prières. bis ich gesehen habe, Je ne dass sais der pas Messias kommt. quelles sont les prières que tu adresses à Ich Dieu weiß nicht, welche Gebete du pour ta vie, an Gott richtest für dein Leben, pour ta für famille, deine Familie, pour ton avenir. für deine Zukunft. Parce qu'ici, on nous parle de Zukunft. Depuis que je suis venu en Allemagne, toujours Zukunft. Das ist auch ein Wort, was ich immer am laufenden Band höre, seitdem ich nach Deutschland gekommen bin. Okay. Zukunft, Zukunft. Zukunft réside en Die Jésus-Christ. Zukunft ist in Jesus. Vous me comprenez? Versteht ihr? Zukunft est en Jésus. Die Zukunft ist in Jesus. Nous pouvons faire nos tralalala. Nous allons revenir sur l'avenir, c'est Jésus. Und wenn wir auch auf verschiedene Abwege kommen oder in unseren Gedanken in Verwirrung gehen, wir werden immer wieder feststellen, dass die Zukunft in Jesus ist. Alléluia. L'avenir est Jésus. Die Zukunft ist Jesus. C'est celle, Anna et Zacharie, que nous avions vu. Und einige Leute wie Hannah und Zacharias konnten dann sagen, jetzt haben wir es Moi, je dis dans ma prière, Seigneur, Und ich sage auch, tu n'es in pas meiner seulement le Dieu d'Anna du et bist doch nicht nur de der Zacharie. Gott dieser Tu es aussi Leute, mon du Dieu. bist auch mein Je ne mourrai Gott. pas, je Also vais ich voir. werde nicht sterben, Je bis vais ich voir. es habe. Puisque ni niveau. Toi, qu'est-ce que tu fais ici? Peut-être que tu as une trace de ce jour, tu vas lui à Association Felloren. Faut en vendre une association langue Felloren. Alléluia.
voix se fit attendre du ciel. Und da kam eine Stimme vom Himmel. Celui-ci est mon fils bien-aimé. Dieser ist mein geliebter Sohn. Écoutez-le. Auf ihn sollt ihr hören. La Bible dit qu'il y a plusieurs voix. Es gibt viele Stimmen. Mais Dieu a sa voix distincte à nos oreilles. Aber Gott macht seine Stimme einzigartig in unseren Ohren. Jésus dit à Jean, Jesus sprach zu Johannes, mes brebis écoutent ma voix. meine Schafe kennen Ma meine prière est maintenant Mein Gebet que ist tous jetzt, les voix qui n'est pas de Dieu, dass alle Stimmen, que die toi nicht tu Gott sind, écoutes à tout moment, soient brisées maintenant au nom de Jésus. Tu écouterais seulement Dieu. sollst du nur Gott hören. La voix d'échec, j'ai anéanti au nom de Die Stimme des Jésus. Versagens soll verschwinden. La voix de non-confiance, je détruis son nom de Jésus. Von mangelndem Vertrauen soll auch verschwinden in dem Namen Tu Jesu. écouteras que la Du voix sollst allein du succès. die Stimme des Erfolges Parce que hören. notre Dieu est Dieu de Der succès. Gott des Erfolges. Alléluia. Que vos oreilles Dass eure Ohren soient vivantes lebendig sein et sensibles à la voix de Dieu. und zugänglich, die Stimme Gottes zu hören. Lorsque Dieu vous parle, Wenn Gott zu euch ne spricht, ratez pas son instruction. dann sollt ihr nicht verpassen, was er sagt. Il y a beaucoup de gens qui ont raté les instructions de Dieu. Viele überhören es, wenn der Heilige Geist zu ihnen spricht. Le temps où Dieu veut te parler, Aber der Moment, wo le Gott temps où Dieu veut faire des choses nouvelles avec toi, neue Dinge mit dir tun will, tu n'es pas sensible. du kriegst es einfach nicht Tu es dans mit, l'embrouillement. weil du abgelenkt Tu es bist. dans les pensées inutiles. Weil du Tu as des choses qui, je dis, je finis avec ça. Que tu sois sensible à la voix de Dieu. Jetzt sollst du die Stimme Gottes hören und mitgehen, wenn er mit dir spricht. Alléluia. Que le Saint-Esprit vous amène à faire ce qu'il veut en tout temps. Dass der Heilige Geist euch zu jeder Zeit führen kann, dass ihr tut, was er will. Mon frère, ma soeur, Bruder, liebe Schwester, la prière amène la révélation de bringt Dieu. Offenbarung. Que Dieu vous révèle, se révèle en Möge vous. Gott sich selbst euch offenbaren. Que le voile qui était là, Und all die anderen que Stimmen, l'aveuglité spirituelle die qui était geistige là, Blindheit, die da war, disparaît. verschwinden. Que la lumière reçoit. Dass das Licht erscheint. Dans le nom de Jésus. In dem Namen Jesu. Amen. Amen.